Gadan ang 63 anyos na masahista kan pagsasaksakon kan sa iya mansanang kabarangay. Sa Purok 2 Barangay Lower Binugsakan, Ginubatan, Albay, alas 12:20 nin maagohon kaining Domingo, Pebrero 2. Pigbisto ang biktima na si Ladislao Suarez. Pigbisto naman ang sospek na si Salvador Barria, 41 anyos. Basado sa investigasyon gikan sa trabaho, pauli na si Suarez kan abangandangan pagsasaksako ni Barria. Nanlaban pasubot ang biktima hasta sa masaksakman sa tikabal sospek. Sa ibong kan mga sinapong lugad, nakauli pa man kuta ang biktima sa saindang harong. Alagad daina uminabot pang buhay sa ospital. Mauwi siya, sa looban yun ma'am, sa ang lugar nila sa looban. Pagdating niya doon sa may manukan ni Mr. Vasquez, may farm po doon. Allegedly, inabangan daw po nito ni Salvador Barria, and walang sabi-sabi daw ma'am na kung ano-ano man na argumento, nagsaksakan po ining duwa. Makalis naman na makomiteran krimen, voluntaryong nagsuko ang sospek sa otoridad asin pig-surrender ang ginamit na kutsilyo sa pananaksak. Ipigdaraman siya sa ospital huli sa sinapo niyang lugad. Si Salvador Barria, transport ng barangay ambulance to JBDAP, Ligaw City, but the attending physician refer to BRHMC Ma'am Legazpi City for his immediate medical attention kasi ang tama ni Salvador Barria ay dalawa ma'am, inabot daw yung baga, kaya rinifer po sa BRHMC. Iwal sa dagaan, pigsisirip naman ang motibo sa panggagadan. Sa presente, pigbubulong pa sa ospital ang sospek na mahampang sa kasong homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.